Engin Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Siz Balıkesir'den gidip geliyorsunuz. Kesinlikle. Bizim şehir dışı hastalarındansınız. Şimdi siz yaklaşık olarak protezi bir aranızda tahminimizde 2 ya da 3 aydan beri kullanıyorsunuz. Evet. Şimdi bir kontrole geldiniz. Protezi küçük bir ayar yapılması için. Öncelikle buraya gelmeden önce, yani bu tedaviye başlamadan önce bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Hayatını nasıl olumsuz etkiliyordu? Bunlardan bahseder misiniz? Hastalık demeyelim buna. Bu çünkü sürekli bir yorgunluk hali, sürekli bir stres. Onun haricinde sosyal hayatımızda isteksizlik. Bununla ilgili yani hayatımızın kalitesi çok düşük bir şekildeydi. Hı hı. Artık son raddede her gün sabah yataktan yorgun kalkmak, boğaz ağrısıyla kalkmak. Efendim? Terleme oluyor muydu? Tabii, kesinlikle. Boynumuzda aşırı derece bir terleme. Ara ara şöyle bir durum da var. Kesinlikle bu horlamadan dolayı, yüksek yastık tercihinden dolayı artık ağrımadık yeriniz kalmıyor. Evet. Şükürler olsun biz bunu atlattık artık. Evet. Peki protezi biz taktık. Ondan sonra hayatınızda neler değişti? Nasıl oldu? Bunları da anlatırsanız. Şimdi öncelikle şöyle, doğrusu birkaç gün içerisinde biraz beni alışma evresinde sabır ettikten sonra artık sabahları saat 7, 6.30. Yani yattığımda 8 saat uyku uyuduysam uyuduğumu anlamaya başladım. Evet. Ve sabah dinç kalkmaya başladım. Peki tıkanmalarınız oluyor mu? Şu anda protezi kullandıktan sonra olmadı artık. Evet. Hiçbir şey olmadı. Yani genel olarak aslında protezi bir enerji veriyor gün içerisindeki. Peki işle alakalı konsantrasyonunuzda bir değişiklik oldu mu? Kesinlikle pozitif yönde. Çünkü uyku kaliteniz olduğu zaman, yani bu sabah biraz kalktığınız zaman gün boyu yaşantınızda biraz daha enerjik, fazlasının da bununla ilgili hareketli olmaya başladım. Şu an kısacası kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Çok kesinlikle. Evet. Güzel, artık bu yorumunuz için teşekkür ederiz. Biz de asıl Turul Hocam, biz senden çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Yani biz sana ne desek boş. Evet, sağ olun. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizim görevimiz bu. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşürüz hocam. Sağ olun.